Kardom donatum Kardom kadowe phan pusami adap kemia Kardom pini niphai narkep Mars niphai narkep lo pini labang so niphai narkep arni pen adap apor pen pusami nang lituma phan ni lihin pen labang so alam kan kasemar pen paklang alam thibang kala helo BJP han parem vek nang po BJP remre pulte iltuma khay ki sungke jok jelo BJP remre pulte iltuma longria ki sung pen jok jelo BJP afan paremre pulongte iltum longri aduya khoilong akisung pusami pajok mon elo asike dam tangarni Meghalaya border le punon ba Nagaland border le punon Sonakthaksin Nowgang district border le punon asitin aduya khoilong pusami iltuma khaitum iltuma longri afan kapas iltuma khaitum akisung apin iltuma longri akisung bangke iltum je theknang bomlo asi BJP afan parem nang po BJP han rembeng po iltum longri aduya khoyok se thir thip ni pulongte APSLC han pahay noi domatum APSLC hailo pulongte ilutum longri aduya hoi thir thip pen dolong po lapen karbia khai lapen eng longa khai barim ke do anatum rengdok reng ni pen dolong po donatum asi APSLC han pahay non BJP han parem non donatum nili nang litam phanchani relam thebang ke lalla pini asap subet alam kan bang ke lansi nili kire ponji phansi che sekon po sita melar solam kan repon pia prang nang litam phan ko putha chuning rila BJP han parem vek nang po BJP han parem vek nang po APSLC han pahay nang po APSLC hailo pulodang te lake khai akisung pen jokun po lapen kecil ke biatom phanta voter list pen inthan vek po lake nang litum aningar lo long matha dengon jong si inthanai hidat pulong te nang litum pensi puthot rat atum pensi puthot APSLC phan posami teregi nasi APSLC atum ke rat akemang karbia khai ke sung si pajok po lapen kecil ke biatom phanta voter list pen ke inthan vek po donatum lapen voter list che ladak asakuri bakuri ke doan posami a contract ke doan posami a business ke doan atum phan posami trading license pen inthan po lapen asakuri tang than po lapen ha voter list pen tang than po donatum lase APSLC han pahay non pahay lo plot nang tum theklong po ang theklong po donatum non BJP tumason Bihari phan ka pheri Bangali phan ka pheri asong kali APSLC tum ka pheri ke karbia khai phan se ka pheri inglonga khai phan se ka pheri athi inglonga khai tum sungkrung na pusi ka pheri kai keta asi inglonga khai phan ka pajok ye phan karbia khai phan ka pajok ye phan si APSLC tum karjap apen karbia khai party lo inglonga khai barim ke do anatum party lo APSLC halo BJP party ke lake Bihari Bangali tum party donatum Bihari Bangali atuma party BJP party ke lase BJP phan ko mat akar bisi ko mat inglonga sosi vote kipima halata karbia khai hotor lo pusi iltum bangke jongpon nang kokbo athe piniar ni BJP long ke dok prong akar bi tom pusami asumar tom phanke sakuria piun contract long pi thek kapre wa awar saita long pi thek la so joksi adap thang lo pulong te adap por phai hini por phai thom pen ha tuliram rong hanga aking ri long dam nang bom lo dam tom la sinang li support tom nang li sopi tom elis tum asomar el tum asumar tom lo ke thek kere abang phu abang phi do pik lo pini metric ke pas bang kela abui lo ang som lo abang phu hisab siun elo la khasiun elo higher secondary ke pas akor danger tum pusami pini kahe kala khasi aphaisi la khasi un idalo sana taksi BMA ke pas akor danger tum pusami pini ala khasi un elo aphai ke armung lo iltum asuri apharo bangkal asuri alak akor danger tum se pini ke theke re bang pho bang phitum los ke mela so akor danger tum la so kar betum so travel khai tum pini sakori boreng ke long de na ke Bihari Bangali party BJP party tum la dakar bang long na chari dia posi iltum khai bang ke iltum kar betum iltum long khai tum bang ke sakori long de la donatum asi BJP han parem lo bote iltum kar bia khai la pini long khai ke do antum ta sakori long po boreng bang abar sai bang ke iltum long lo bote iltum CMEM phan tonji a hem tikup adapen arni kang themang them jopang thang ki honam ni da kaw welo donatum si BJP han paremon APSLC phan pahay no APSLC hailo pulonte nang letum kesung rata kesung karbia khai kesung tan jokun po lahilo donatum neli men ke rensing rong phar neli APSLC wothat lang so LC long AGS arpusi non mat khibom donatum asi dome thak ni ka doge phan pusami akoputhat la hai hui alam iltumang bom je pachoy thubom lo nang donatum